Di sebuah hutan yang damai, tinggal seekor burung hantu bernama Nelo. Nelo dikenal bijak, tapi ada satu masalah. Dia selalu bangun terlalu pagi. Waktunya berburu, katanya pukul 12 siang. Waktunya tidur, katanya pas matahari baru terbenam. Hewan-hewan lain bingung. Kenapa sih jam biologis Nelo selalu kacau? Tapi ternyata, Nelo sedang mencoba hal baru. Ia ingin menyesuaikan diri dengan hewan-hewan siang, agar bisa ngobrol dan bermain. Aku selalu malam, kalian selalu siang. Kalau aku nggak ubah sedikit jamku, kapan kita bisa saling kenal? Semua hewan terdiam. Mereka tidak sadar. Nelo hanya ingin menjadi teman yang hadir, meski itu butuh pengorbanan. Sejak itu, setiap pagi ada suara lembut dari atas pohon. Selamat pagi, teman-teman.